Me whakapono te iwi Māori he hua kei roto i te kawenata whakapūmau i ngā tika iwi taketake o te ao. Koirā te whakahau a tētahi mātanga ture me ētahi hoki o ngā rangatira ā-iwi Māori i te rā nei. Anei te pūrongo a Irena Smith. Kei te rere tonu ngā mihi a te Māori. Ka whai mana te iwi Māori mai i te tīmatanga tae noa ki tēnei wā, ā, ināia tonu nei, kua kī te te kāwanatanga, āe, e tika ana tēnā. Ko te take mō tēnei kawenata mō te kāwana o te whenua nei. Kei a tātou anō tō tātou mana kīhai tuku kia wai. Engari he aha taua mana e ai ki ngā ture o te motu? But certainly in the international arena, I think that there is an evolving international customary law here with respect to Indigenous people's rights, and the content of that is set out in the Declaration. I come with humble heart to celebrate the Declaration of the Rights of Indigenous People. Nā te Minita Take Māori te tautoko a te Kāwanatanga i te kawenata i whakapuaki ki te Āporonui inanahi. Hei tā te Rōpū Reipa he tohu noiho te kawenata, kāore ōna kiko, kāore ōna mana. Ka riro mai te tohu ka mahi te tangata i te tohu, ka pakari haere te tohu, a tana wā pea ka whai mana te tohu. Kaua tātou e kōrero kāore e mana, engari he wā anō pea ka mana. Generally what happens is that declarations are a precursor to conventions. If you look at the International Covenants on Human Rights, which resulted in New Zealand adopting the New Zealand Bill of Rights Act in 1990, the precursor to that was a Declaration on Human Rights. Me te whakapono a ētahi, ka whai wāhi ngā mātāpono o te kawenata ki roto i ngā kōti. Nei rā te kōrero a Hone Harawira ki a Te Karere inanahi. Ka taea ngā kōti o Aotearoa kia whakamanangia i wētahi o ngā wāhanga o te kawenata nei. Ā, mā tērā, ā, ka whakaturengia a tōna wā. He tika tana kōrero, ākuanei ka kōrerotia ēnei kōrero ētahi i roto i ā rātou tono, me kore anō rātou e whai mana i roto i ā rātou kaupapa, arā, i ngā mea e tonotia ana e rātou i raro i te Tiriti o Waitangi. Ināianei e whai whakaaro ana a Amerika ki te tautoko i te kawenata hei whakapūmau i ngā tika o ngā iwi taketake o tō rātou ake whenua. Irena Smith, Te Karere.